Aman İlçe Spor Müdürlüğümüzün düzenlemiş olduğu bu yürüyüşe katılmaktan büyük bir mutluluk duydum. Hakikaten sizlerle birlikte olmak beni çok mutlu etti. Bir haftanın yorgunluğunu attık. Ben bundan dolayı katılım sağlayan hepinize şahsım ve kurum adına teşekkür ediyorum. Böyle anlamlı bir günde birlikteydik ve bayrağımız da hakikaten bayrağımızda hakikaten değişmesi gerektiği hasıl olmuş. Allah razı olsun bu anlamda. Ben bir programımızdan dolayı, daha doğrusu Kirşehi Spor'un maçından dolayı ayrılmak zorundayım. Ben size iyi programlar diliyorum. Bundan sonraki inşallah buradaki faaliyetlerimizi amacımız Erdal Müdürüm burada kendisine özellikle teşekkür ediyorum. Niye teşekkür ediyorum? Çünkü burada bu dağı, bu Baran Dağı'nı, Demirli kasabasındaki bu dağı Gönüldağ olarak tescil etmek istiyoruz. Buradan Sayın Valimiz Murat Sefa Demiryürü'ye de teşekkür ediyorum. Çünkü buranın tescillenmesi için yani fiziki haritalarda herkesin baktığında buranın Gönüldağ olarak tescilli olarak görünmesinde kendisinin çok büyük bir çabası var. İnşallah biz de geçen yıl böyle bir adım attık. Yine müdürümün öncülüğünde bunu bu yıl biraz daha geliştirip Neşet Ertaş'ı anma yıl dönümünde sizlerin de katılımıyla ve çevre illerin katılımıyla biraz daha büyük bir organizasyon yapmayı planlıyoruz. İnşallah bir sonraki yılda uluslararası boyut kazandırıp burayı hak ettiği değere, Gönüldağ'ını kazandırmasını istiyoruz. Bu anlamda destek verdiğiniz için bu yürüyüşe, bu etkinliğe hepinize teşekkür ediyorum. Bu anlamda da ayrı bir önemi vardı. Hepinize teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum. Biz teşekkür ederiz müdürüm, çok sağ olun. Müdürüm tekrar ayaklarınıza sağlık. Eyvallah. Teşekkürler.